Tu chun caan ah vawleicung i a ummi miphun dang sinah cun kan Chin holh an theih lo caah kanmah Laimi ramdang ummi vialte hna le Hakha Thlantlang peng Hakha peng le Laimi vialte hna sinah hi ka hmun hna zong ah hin ka fale nih na thi deng cang Pathian bia kaa hnih khat te tal in na kan chim ve lai an ti tikah hin kai lawm tuk kai lawm tuk ka it ko. Thawngṭha bia na chim la ti tikah an hong ka lak tikah ka tho duak i ka ratnak cu Jesuh kong chim hi ka duh tuk hringhran i Pathian a kan dawtnak kong phuan hi ka duh tuk i ka honnak hi a si i chim zong hi ka tlinh kho hrim la lo i duh lomi hna le a ṭha lomi hna tar lei nih cun kan chim sual lai ti hi kan phang. Kan hngalhmi zong kan philh i kan hngalh dengmang kan chim kho ṭung lomi in ka um bu in zumhnak in ka ra thla ka cam ta lai. Ka Pa, na pennak vawlei ah tlung seh law vancung bantukin vawlei hin na duhnak tling ko seh. Kei santlai lo pate hi Johan a rak au bantukin Bawipa hong ka auter ta ve law. Isaiah na hman bantukin ka muar hi chiti van thuh ta law. Bawipa, keimah cu vawlei pawng thlan pawng ka um cang. Mah hi bia ka chimmi nih hin mi tampi nunnak thazaang a lak hna i a sersiam khawhnak hna hnga ding caah ka Pathian, ka Pathian, nangmah tu van a phuang ko. Hi a thlatu, hi ka ah kan sazate kan nau le chung zong a thluachuah pe hna law, Lairam pumpi caah thluachuah siseh law, ramdang Laimi vialte caah thluachuahnak le thazaang thar taksa thinlung damnak tiang si ko seh tiin Jesuh na min thiang a thla ka cam ka Pathian. Amen. Tuzing caan ah hin nan sinah chimphuan ka duhmi cu a ra laimi sunparnak timi hi chim ka duh. A ra laimi sunparnak timi hi Isaiah nih Isaiah ngan pakua a hme paruk ah BC 708 kar ah khan a rak phuan cang. Kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pek kan si a ti kha. Kha a timi a ra laimi kha a tanglei ah khan amah cu kan uktu bawi a si lai i uknak kha liang cung ai khinh lai i a ram hi dai tein a uk lai. A tang bik ah khan rili daite um bantukin vawlei vialte dai tein uk te lai tiah BC 800 hrawng ah khan Isaiah nih a rak chim cang. Kha rak chimmi kha AD 30 hrawng ah a tak in a hung lang. Cu a langmi cu a ruak an rak hngal lo i tlun inn hmanh tong loin zeirel loin an rak um. A tawinak tete in caw einak kuang chungah an thim i kha kong kha tampi chim ka tim lo. Nan theih tuk an chim tuk cang caah a nauta bikmi hmun ah khan a hung chuak. Chuahnak kong Pathian nih vawlei a dawt caah a fapa neihchun pakhat te kha a pek. Johan a ngan pathum a hmel he ruk ah a timi kha Pathian nih vawlei a dawt i a pekmi fapa hi Pathian kha tisa ai cang i mipum in a lang. Mah ka te kha fianter ka duh. Pathian kha pei tisa in ai cang i mipum in a lang. A ruak mi zeihmanh an hngalh lo caah thlarau nih a hmaan a ti i vancungmi nih an thangṭhat. Timote kuat khat a ngan pathum a hmel 16. Pathian kan Pa bia kha tisa van a cang a ti. Mah ka te hi zumhnak kan kal dih cio nak si. Johan a ngan pakhat na zoh a si ahcun vawlei sem hlan ah bia a um. Bia cu Pathian a si. Bia cu Pathian he an um. Cu bia cu tisa ai cang i mipum in a hong lang i a ram le a miphun nih an hngal lo i an cohlang duh lo. A zummi mi zeimaw nih Pathian fa sinak nawl kha pek hna ti. Johan thawngṭha Johan pakhatnak kha rak rel te u law. Mei thawngṭha Johan a chimmi le Timote kuai khat a ngan pathum a hme ruk chimmi ai khat. Pathian tu nih khan vawlei zei ruang dah a dawt? Chiat a serh cangmi Genesis a ngan pathum na zoh pali na zoh ahcun vawlei cu Ibla Adam ruang ah chiatserh a si cang i cu chiatserhmi vawlei cu Roma ngan panga me 12 khan na zoh a si si ahcun mi vialte hi Adam thawng in misual kan si dih i sihmanhsehlaw a pahnihnak Adam Jesuh Khrih thawng cun kan dihlak in kan thiang cang. Kan dihlak in mi vialte hi Jesuh Khrih hi rak chuak hlah selaw zeitik hmanh na kan thiang kho lai lo. Rom ngan pathum a hme pahra hlei khat ka zoh hmanh minung aho hmanh an thiang kho lo a ti. Aho hmanh a dingmi an um lo a ti. Salm 51 ka nu na ka pawi lio in sual in a ka pawi i ka chuah ni khan misual ka si ti. Aho dah a thiangmi um lai? Cucaah cun pakhat hmanh miding an um ti lo caah minung vialte hi Pathian nih chiat a serh i chiat a serhmi cu kan co dingmi cu hell a si ko. Hell a si ko. Atu tiang zongah vawleicung hi tluk in sifah harnak le ngaihchiat zawtnak le thihnak ṭahnak vanchiat kan tonmi vialte zong hi Pathian chiatserhmi vawlei a si. Cucaah cun cu vawlei cu khamh ṭhan awk caah le thluachuah pek ṭhan awk caah Eden dum nuam te an um bantuk khan um ṭhan dingah Eden par dawh a uai cangmi kha par ṭhan dingin Eden par mawi cul hnu tivul le turin Mizo nih ti. Eden pangpar ai dawhmi Ibla Adam ruang i rul nih a hlen hna a uaimi kha par ṭhan dingin Bawipa cu tisa in a van a cang i mipum in a hong lang i Khrih Jesuh Khrih khan kan sinah a rak lang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah kha te ka chim duhnak cu pennak a rawk cangmi vawlei chiatserhmi kha ser ṭhan dingin a ra. Isaiah 11 zoh hmanh ser tharmi ser thar dingmi vawlei timi na hmuh lai. Mah ka khan vawlei hi a thar in a ser ṭhan lai. Atu ka relmi ah khan Rom pariat a hme 18 khan na zoh si ahcun van rak zoh te hmanh law hi Bawipa nih ni thar a ser laimi hi minung ca lawng hmanh si loin sermi thil vialte le saram hna le zute vate lawn thiammi hna ca tiang ah hin cu Bawipa ni cu Pathian nih a fale ca i a phuan mi cu sermi thil vialte nih ngangngan ngai in an hngak ko. Sermi thil vialte cu anmah duh ca si loin Pathian nih si u a ti hna thawngin santlai lo pakpalawng ah an cang dih. Asinain ruahchannak cu a um zungzal ve ko. Cu ruahchannak cu zeidah a si tiah nikhat khat cu sermi thil vialte hi thutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatter in sunglawi luatter a sunglawimi kha an i hrawm ve te lai. Cu ti Cu ti a hrum a ai ah khan sermi thil lawng an si lo. Thlarau Pathian laksawng hmasatter caah a hmumi kannih zong hi Pathian nih a fa ah ser in kan pum hi a ningpi hin luatter ding kan hngah lio ah hin nihin ni caan ah hin Jesuh a rat hi mi tampi nih December ni 25 kan lawmh i a ṭha tuk. Asinain a rat chan taktak hi i fiang si ti ka duh. A rat chan taktak hi khamh kan a fiang timi hi a za lo. Jesuh a ratnak pakhatnak cu vawlei hi a dawt tuk i vawlei sualnak vialte lak ding ah a ra. Johan an pakhat a hme 29 Zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa te khi vawlei cung i sual timi paohpaoh kha Adam i chiat a sermi sualnak vialte kha Jesuh nih khan vailam cungah khan khenh chih dingin Johan a hmuh tikah zoh u khi vawlei sualnak a kalpitu ding Pathian tuufa te khi. Jesuh nih cun sual vialte he a ngaihthiam dih. Sual timi hi Johan a ngan pathum a me pahra na lo ahcun ka rat chan hi a tanglei kha rel hmanh biaceih awkah ka ra lo. Ka rat chan hi a dingmi hna khamh awk zongah ka ra lo, a sualmi ngaihthiam awk le khamh awk ka ra ti. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hi Jesuh a ratmi hi Pathian kha Jesuh Khrih in a hung lang i cu Jesuh Khrih a hung langmi nih cun bia tu ceih loin sual vialte hi ngaihthiam ding ah a ra. Cucaah Johan a ngan 16 a hme 33 vawlei nih fahnak an pekmi vialte hna kha van ṭih hlah u, ka tei cang a ti. Cucaah cun nihin ni caan ah Jesuh hi vawlei sualnak vialte a kalpitu a si. Nangmah na sualnak zong keimah zong khi hmailei mi zeipaoh sualnak hi a rat hlan lo, a mithiang a lak hlan lo i sualnak hi a kalpi dih lai. Calvary ah khan Isaiah 53 na zoh si ahcun Jesuh vailam an tah lio kha mi nih ruah awk kan rak hngal lo, zei ah kan rak rel lo, amah sual man si rua kan ti. A inmi lang an fahnak an tuk nak hmavual hna zong kha asinain sifah inmi kha kanmah ruangah si i an tuknak hmavual kha kannih kan damnak a si. Kan rak hngalthiam lo tiah Isaiah 53 ah Jesuh an thah hlan kum 800 hrawng a duh lio ah rak chim cang. Cucu Paul nih Korin kuat khat a ngan pahnih zongah Jesuh Khrih hi rak hngal hna selaw sunparnak bawi hi vailam an rak khenh hnga lo a ti. Le cucaah cun nihin ni caan ah hin Jesuh nih hin atu December ni 25 hi a chuah ni a si caah kan lawmh si loin a kan khamhnak thawngṭha chimnak caan ah vawleicung pumpi zumtu nih kan hman ni ah hin ai putmi pakhatnak a van kan phorhmi cu ngaihthiamnak a si. Aho paoh minung nih zei bantuk sualnak tuah hmanh hna selaw zei sualnak an tuah zongah ngaihthiam a si dih lai. Matthai a ngan 12 a me 31 ah a ṭial. Cucaah cun Jesuh cu mi vialte nih lawmh a tlaknak cu kan dihlak in sualnak nganpi a tuahmi zong a hmete zong ngaihthiam ding ah a ra. Cucaah cun sualnak a tlawmmi nakin sualnak a tam deuhmi he ai lawm deuh ding kan si. Ngakah hin tam deuh na sual zong ah an ngaihthiam, tlawmte na sual zong ah an ngaihthiam, sualnak vialte kalpitu nih cun chuahnak nawl, luatnak nawl a kan pek cang. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kha pakhatnak, pahnihnak, hi a rami pa nih hin a van a kenmi cu khuaruahhar a ṭhawngmi ti. Khuaruahhar a sinak cu rili sen hmanh a rak cheu i a zultu he zong lawng cung zongah thlichia zong a daihter ko. Chang panga le nga pahnih zong minung thong a reng lo nan ei zongah an ei cawk lo. Khuaruahhar taktak a si. Cu lawng si loin miding mi lawng hlah maw vancung an kai lai kan ti lio ah a sualmi vialte zong nan ka zumh ahcun a zummi paoh nan kai lai. Johan 11 a hme 25. Keimah i thawhṭhannak nunnak ka si. Keimah an ka zumh paoh ahcun a ka zummi paoh cu an kai lai. A sualmi an thi lai, Rom ngan paruk a hme 23 timi kha nan thi lai lo, nan thi ti lai lo. Vailamtahnak ah kan tuarpiak cang hna. Atu cu kan dihlak in Jesuh a zummi paoh cu zungzal nunnak kan co lai. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak sual ngaithiamtu a si. Pathumnak ah khan ṭhawnnak a ngei khuaruahhar ṭhawnnak. Lazaru hna kha tuak tuah u, thlan chungin nili a si cangmi hong chuak a ti i a chuahter a nuntertu kha vawlei siangpahrang le vawlei bawi cu hoih khat in an fim. Ramuk bawi zong an si ah, atu vuanci zong si ah, American tamara zong si selaw, tamara hi sibawi a si kho lo, a thiam lo. Jesuh cu si lo. Siangpahrang kan siangpahrang a si lai i atu zongah sibawi a si. Amah a rat cangka mitcaw va te khua an hmuh i kezeng nih an ke in an kal. Van a kai lai ah ka min in khuachia van ṭhawl hna u law mizaw van damh hna u. A dam lomi cu ka min in chiti van thuh hna u law an zawtnak a thiang lai. Ziam ngan panga hme zeithum. Hi a chuakmi pa nih ai kenmi hi khuaruahhar a si. Uknak lawng ai ken lo. A uk tikah tangdor tein ding tein ahohmanh a sualmi kha dantat loin a vel thawngin ngaihthiam peng ding a ra. A zungzal za dingin Jesuh nih rai a kan thawipiak cang. Tawi tete minute para si caan chim zia ka thiam lo. Palinak ah zei kan ti rih lai? Ahohmanh a thi a tho ṭhanmi hi vawlei cung hin an um lo. Kan Bawipa Jesuh lawnglawng a thi a tho ṭhan. Atu lio ah kan mifim kan mithiam bikmi vawlei cung pumpi minthang hna zong hi an thi an dap ko. Hlan lio chan zong ah David te hna Saul te hna zong chan lio zong ah an thi atu tiang a dai ko. Kan Bawipa tu cu thihnak na tlai kho lo. Ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak. Cucu nan ka zumh ahcun keimah bang hin nan tho lai a ti. Nan din nan fel ahcun nan tho lai ti lo. Nan ka zumh ahcun nan tho ve lai keimah bantukin. Keimah hi thawhṭhannak nunnak ka si ti. Hebrew 11 a hme paruk ahcun zumhnak lawnglawng nih Pathian lung a ton a ti. Efesa ngan pahnih a hme panga pariat ahcun nanmah tuahsernak ruang le fel ruang le din ruangah khamhnak nan hmu lai lo. Khamhnak cu a man lo tein laksawng na kan pek ti. Nan zumh caah laksawng an pek hna ti. Nihin ni ah hin Jesuh zumh hi a va sunglawi tuk eh. Vawleicung biaknak te hna, dang vialte hna, Buddha te hna, Confucius te hna, Hindi te hna, Muslim te hna zong vawleicung ah tam ngai in fim ngai in rum ngai hmanh hna selaw kanmah kan Bawipa Jesuh bantuk um lo. An Pathian hi a thi a tho ṭhan tiah khoika tuanbia hmanh ah Baibal a um lo. Kannih kan Pathian Jesuh cu a thi a tho ṭhan, thihnak nih a tei lo. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun atu a hong chuakmi pa hi atu ah hin a nun a kan ṭop. Atu ah hin cu lawng si rih loin a thiang thlarau a kan pek ta. Aho a si hmanh ah Khrih thlarau a ngei lomi paoh cu a ta an si lo a ti i kan sual bu pin thiang thlarau a kan pek i a ta a kan ser. Rom pahra hme pakua. Rom a ngan hlei Rom a ngan pariat a hme hlei li hle ruk ahcun A thlarau Pathian thlarau le kan thlarau ai fonh tikah Pathian fa a kan ser i a fa ti lawng hmanh si loin a ro cotu zong a kan cang a ti. Cucaah cun lawmhtlak a sinak cu kan caah chuakmi hi nang na sual na fir na hrokhrawl ti sual pu a hon loin sualnak vialte kan ngaihthiam dih hna a ti pin ah khan ka ro nan co lai i ka fa nan si lai. Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum ngai hmanh u Pathian dawtnak khuaruahhar va si dah. Pathian fa han ma cu miding mi hi a fa si ding kha si loin misual mi tu hi a fa a kan ser i kan sual bu ka fa a kan ti pinah a ro zong a kan coter khuaruahhar a si a ti. Nihin ni ah rami pa Jesuh hi nihin ni caan ah hin Mary nih a pawi lio Joseph he khual an tlawnnak le milu an relnak kong hi kei cu chim ding ah ka rel ti lo. Hi thamtham hi cu a zum lomi sin ah va chim ding si. A zummi sin ah cun a rat chan kha a rat chan hngal u selaw lawmh lo in kan um kho lai lo. Kan chim rih lai. Isaiah 60 a hme pathum in kan i thar a chuak te lai. Cu ni thar cu Bawipa hi van i a kai lio ah nan hmuh hmaan tein a ṭum ṭhan te lai tiah vancungmi an ti bantuk khan kan Bawipa he a ra ṭhan lai. Biathlam ngan pathum me pakul zong khan ka ra ṭhan lai ti innka ka kingh ti kha. Biathlam a ngan hlei hlei nga a hme hlei ruk ngai hmanh mifir bantukin ka ra lai ti. An thah i a tho ṭhanmi Jesuh hi a ra ṭhan lai cu a rat tikah cun Thessalon kuat khat a ngan pali a hme hlei thum in hlei ruk kha na zoh si ahcun vanchum cung in a hung ṭum lai. Kha tikah khan miding mi paoh a khawm la lo. Amah zummi paoh a khawmh hna lai. An ṭamci ngaw zumhnak kan neih ahcun vanchum cungah khan a thimi kha kan thlan in kan tho lai i a nung rihmi kan pum kha thlen a si lai i Khrih zum bu i thimi le Khrih zum bu i a hngakmi hna cu khi ka ah khin pennak ram ah kan lut te lai. Cu pennak ram cu khoika dah a si lai? Hi kan vawlei ah hin vancung khuami kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk hin vawlei ah na pennak tling cang ko seh. Vancung i Pathian pennak pi kha vawlei ah ṭum. Biathlam 22 zoh. Cu pennak cu vawlei ah hung ṭum lai i vawlei vialte nih hin Jesuh lawnglawng he an biak cang lai. Atu ah zei ramdang siangpahrang le biaknak dang i cutin khatin an ti len zongah a hong ṭum ṭhan ni ahcun nangmah lawnglawng hin siangpahrang na si kan bawipa na si an ti te lai. Filipi a ngan pahnih a hme hlei khat ka zoh. Cu tikah cun bia a ceih te lai. Vawlei ah hin Bawipa a ṭum ṭhan lai. Siangpahrang a ṭuan lai. A hnak fei chuntu le a dotu vialte a zum lomi kha khi ni ah hin thinphang an um te lai. Amah zummi paohpaoh cu mah hi kan zalonnak ni a si. Kan luat ni si lai. Khi ni ah cun kanmah lawng hmanh si loin sermi thil vialte ei atu Christmas lai hna hin ahote dawng nan si dih la ar zeizat hme thi te lai vok zeizat hme thi lai ramtang ah sakhi everit vaking nan kawl hna le Christmas lai hin dawkaw an thih khun cu. Sihmanhsehlaw Jesuh a rat ṭhan ni ahcun a sermi vialte kha an luat dih cang lai i Bawipa tu an thangṭhat te lai a ti. Rom pariat a mele riat kin rak rel te. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih atu kan lawmhmi Christmas Khrih hen mah tluk kan um ṭi Pathian kan sin um kan timi hi a thah i thlan thihnak na tei kho lo. Thlan. thlan nih a tei kho lo. A tho ṭhan a ṭum lai i thihnak teitu minthang khambawi nih vawlei bia ceih te lai. Cu bia ceih ni ah cun sermi thil vialte zong an lawm dih lai i khi tikah cun Zu te va te zong saram zong thah um ti lai lo. Thingkung ramkung zong fahnak kan pe ti hna lai lo. Minung pakhat le pakhat zong el hnernak le cukalnak le nang in mun kei dum ta bantuk e khak ti na timi a um ti lai lo. Vawlei cu dai tein um cang lai le cinghngia le cawfa hmanh an tlong ṭi lai i ngakchia le rul hmanh len tein a celh cang lai. Chim duhmi cu a ei awk i ai kawl le a ral mi hmanh kha khi ni ah cun dai tein um cang lai. Mah cu a kan phurhtu Jesuh a si. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh nih cun cuticun a van kan phorh tikah Isaiah 61 Bawipa thlarau in ka khat i a ti. Kha thlarau kha hnu khan cun mitthli ca lawmhnak chiti ti ko. Ngaihchiatnak i vutcam an na vorhmi can ah khan pangpar. Mi vialte nihin ni bantuk hi kan si lai lo. A thimi chungkhar vialte zong khi thawh ṭhan ni ahcun Khrih zumbu in a thimi cu a ti. A ding i a thimi cu thil cu kei kaa tel lai lo, nan tel pah cio lai lo. Jesuh zumbu a thimi paohpaoh cu a ceu bikmi zingka a thimi an tho ṭhan lai. Zei thawh ṭhannak? Jesuh nih a thawh ṭhannak kha kan ṭawp. Jesuh thawhṭhan sunparnak chungah kan lut cang lai. Cu tikah cun van kum thongkhat pennak ah kan um lai i vawlei ah hin kum thongkhat vawlei hi a uk lai. Cu hnu ah cun kha kum thongkhat chung khan Satan hi vawlei a um lai lo. Biathlam a ngan pakul kha va rel. Satan cu thong an thlak. Kum thongkhat a dih khan Satan zong kha a chuak ṭhan lai i Jesuh le amah zumtu vialte kha a doh te lai. A ralbawi kok, makok, tubal, masek, zum lomi vialte nih Jesuh an doh cang lai. Khrih le ralkap le a zumtu hna nih khan an tei hna lai i Satan cu zeitik hmanh chuak ti loin dong hngal lo khor thukpi hell ah a peih si lai. Kannih a zummi paoh paoh cu santlai lo te kan si zongah misual te kan si zongah nu he ka va sual zongah pa he ka va sual zongah mi tangka ka va bauh zongah lih ka va chim zongah thil ṭhalo ka rak tuahmi vialte kha kanmah in kan remh lo. Amah nih a kan ngaihthiam dih i kan hmuh hi a phonh lo. Kan sualnak hi a check lo. Kan sualnak hi a bit a chimh kan i kan sualnak hi a thei duh lo. Kan sual bu tein Pathian nih a kan dawt tuk caah vawlei ah a hong ṭum i kan sual kong ceih ti loin ka fa nan si a kan ti i a fa ti lawng hmanh si loin a umnak vancung ropi hi nan co ve lai ti. Hi tluk a ṭhami Jesuh hi, hi tluk Jesuh atu i kan lawmhmi Jesuh hi nihin ni caan ah hin December ni 25 lawm hlah. A hong tlungmi Jesuh cu ai kenmi hi a tam tuk. Kehlei kut in rumnak, orhlei kut in nun saunak zong kan phorh hna ti. Kum thongkhat pennak, Jesuh Khrih pennak kan co hnu ahcun rumnak hi kanmah nih kawl hlau lai lo. A rumnak a kan ṭawmh lai i kum zakhat a thimi hi vanchiat si lai tiah hika hin Isaiah 35 a chial hi. Le cu ca cu nihin ni caan ah hin atu Christmas i kan lawmh dingmi Jesuh cu lawmh lo thei a si lo. Lawmh lo awk a ṭha lo. Zu te zong nih lawmh lai, va te zong nih a lawmh lai. Atu ah an thinphang rih, an hrum an ai, an lau. Minung zong ai lawm lomi thihnak thladem tang ṭhumi ca cun har ngai. Khi ni ah khin cun fahnak ṭahnak mithi ngaihnak um ti lai lo. Jesuh nih a sunparnak kan ṭawmh lai i rawlṭam tihal in kan um ti lo. Kan tuahmi cio ah kan pawkhim lai. Hnangam tein mah cu pei vancung pennak kan phorh hna. Thla van cam u. Vancung bantukin vawlei ah na duhnak tling selaw vancung bantukin vawlei ah na pennak tlung cang ko seh van ti u a ti. Peter nih a um kho lo i Bawipa mah tluk in na rian kan ṭuan hi zeidah ṭhathnemnak kan hmuh lai a ti lio ah khan Zeitindah ti mithai 19 a hme 27 ah khan siangpahrang in ka rat tikah biaceihtu na si ve te lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vailam an tahmi pa zong nih khan a thi lai te le kan pa nih khan pennak ram kha lung a hong pem ve i kehlei pa nih dek cuk hmanh selaw lei pa nih cun Bawipa siangpahrang in na ṭhut tikah kei misual ka philh hlah a ti. Bawipa ai lawm tuk. Cucaah cun kan Bawipa hi AD AD 30 hrawng 33 hrawng pah vuan cin a rak chuak in rak that hmanh hna selaw an thah khawh lomi an nawn khawh lomi a si. Kan phum cang an ti le thlan nih a tlai lo. Cucaah cun cu lawng hmanh si loin a thawh ṭhan hnu zongah Pentecost ni a Thiang Thlarau a kan pek fa sinak cu hnu ah cun amah bantukin ṭhawnnak a kan pek. A donghnak ah cun vawlei vialte amah nih uk te lai. Atu ah cun Jesuh cu Kawlram hmanh in me thlau sila a bawi kho lai lo. Laitlang hmanh ah hin atu ah hin Jesuh hi vuanci choh a cuh selaw a chuak hnga ma chuak lo dek. Khi ni ah cun an duh le duh lo khom ti lai lo. An duh le duh lo khom ti lai lo. A dihlak in vawlei pumpi vialte hi amah nih a uk cang lai. Cu tikah cun atu i fa le nau le u le nau vialte hna a thi ciami a nung rihmi a nung lengmang rih lai ding cung zongah khan kan dihlak te hin ka donghter cang lai. Thessalon koi khat a ngan pali hme 13 vanchum cung in Khrih cu a ra lai. Amah zummi paohpaoh khan thlan in a thawhter hna lai. A thi rih lomi kha mit ṭhep kar a pum in thlen kan si lai. Cu tikah cun kum thongkhat pennak a kan chiahpiakmi hi Eden dum a rak rawkmi kha Ibla Adam an rak umnak Eden dum a rawk i chiat a serhmi kha thluachuah pek a ṭum cang. Kha bantuk khan Eden dum an rak an nuamh bantuk khan dum thar a kan serpiakmi ah hin Jesuh hen zungzal in kan i lawm lai. Cucaah cun zeiti kan va sual kan va palh zongah na sualnak kong ah buai hlah. Na sual le sual lo Jesuh a buai lo. Sualnak vialte cu vailam a khenh cang i a thisen thawng in kannih cu kan thiang cang i kan zumh ruangah a zaang kan fak i fa a kan ser. Efesa ngan pahnih a hme panga pariat a fa lawng hmanh si loin Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a rocotu zong kan si. A kan dawt tuk. Hihi pei Isaiah nih cun a thlam in profet nih cun a rak hmuh cu. Atu hi Jesuh a ra deng bang cang. Ka rat lai ahcun ral a tho lai. A tho ko lo maw tu hi li an hin lai. Keimah nak in nan theih deuh. Ram le ram na tu lai nan theih. Rai a tlung lai ti. Vawlei pumpi nih a tei khawh lomi rai a tlun zong hi ka rat lai a si lai ti. Aw kan lawmhmi Jesuh hi a ra dengmang cang. A rat a rat tikah cun pumthlen kan si lai. Amah he pennak ram kan um lai. A rat hlan te ah hin Jesuh kan lawmhnak hi hnipuan fenh ei zong cu a ṭha. Sathaw buhthaw zong a ṭha. Asinain thlarau le biatak in Jesuh hi lawm hna u selaw. Mizoram ah cun zahan zan tiang zong an thanh ko kha. Christmas kum thar ah phangphang a puahmi le mi pan a puahmi cu thla thum thong an ti. Kannih Lairam te hna cun phangphang puah te hna, mi pan va thlah te hna khi pei thlarau kha kan rel cu. Jesuh chuah lio ah Herod nih vainam a hman bang kannih cu si ti loin thlarau le biatak in biakinn kip ah pumh khawh a si lo zongah biakinn ah Jesuh a chuak lo. Nangmah thinlung ah a chuak ko, nan inn ah a chuak ko. Jesuh a chuakmi hi hmailei a ra laimi caan i vawlei uktu vawlei bawi a si lai. Zeizong vialte a kut tangah a chiah dih lai. Cuka cun nangmah le keimah zong kan i tel ve lai caah pei Jesuh a chuahmi le kan lawmhnak a si cu. Dawtmi hna, vawlei thil nakin Jesuh tu ah lawm hna u law nan ngaihchiatnak a tongmi dawng kha puan bang in hawk ko u. A ra ṭhan laimi Jesuh nih vawlei a uk tikah cun thihnak ṭahnak um ti lai lo, hnipuan chia hnipuan ṭha zong um ti lai lo, nehsawh nek neih le huat le duh zong um ti lai lo, rili dai zirziar te bantukin vawlei kha dai cang lai i sermi thil paohpaoh phikpheling tiang le hngerhte tiang zong nih hin zalong tein um te lai. Khi ni khi Bawipa nih a kan serpiakmi ni cu a si. Cucu Jesuh nih dum a rawkmi remh ṭhan dingah a ra, thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah pek ah a ṭum. Bawipa nih a biathiang chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka lawm tuk. A ngaimi vialte Bawipa nih nan thinlung ah rian ṭuan sila ka chimmi nak ṭha deuh in nan nunnak ah thluachuah an pe ko hna seh. Amen.